Hangi blog bobo bin boyfriend hamyang gini bobo thejaka sungsarni bwrwino nung photo rok viral khaijaknai ba amo kunu kogyable amo sini slarni main galti abo. So guys, ang taisa hanyo hai nukjak piu ka video kisa let nka sorry guys tini video hangkang kai obo hai bahut youtuber popular Assam ni bwrwi amo anbo ang bini fans no belai ke manang bini video rok nayo. So guys hangkai bini mane bini mungka Sangi blog o sangsarno bo yakari thangka o Sangi blog hangjanai. Ang bin video tam let tongo but ang saimia mane bor thang kuno mane abahai rok mane bini ogo phayata video rok phayata mane daboksa ang thoibo sawoi nai mane bin Sangi blog ni nai kha mane bini dead body ni video rok slamjakta abahai. So guys hingka wan sungmaya butam bahai ka ating kha abahai rok gang bin video joto nai kha Sangi blog ni hingkai ang khna kisa nungmani hingkai bini boyfriend bo kaijak bwrwi Sangi blog bo kaijaka bini boyfriend bung pangka sta tamjani sang blog thakamo hingkai bo butharuta bin mukono bin girlfriend no. So taun bagi buthar hingka ka butang wasu samia bro youtube ko basu full details diang kangka ang basu samia just bini blog na to jago ang kai bo thangka hingka on bagi sang video slamane o kaisa video. So guys hingka bo bahut popular hingka Assam ni bisingo bo kaisa mane chikon sa mane bisik 40-45k subscriber tei tongo kotorno hinimano hingkai onek youtuber kotor bai bo malaijak participate do khaijak obai ta dayo ke 07 rider bor rok bai tai oko Vikas Assam ni bor rok bai onek bo malaijak obai borok. So guys tamni bagai obai guys kaisa sini bwrwi rok ni bagai problem tongo abo slafano saima khnarisnai abo hingkai main hingkai sini slarok ni problem tei bwrwi rok ni problem slarok hingkai tam sanai bwrwi rok no but joto slaya amo joto slarok no compare ta khaite joto bwrwi rok no bo compare khaijanai ko ya but baksa sla hingka bo tamo nijini hamjagui no ang o bwrwi no hamjagui no ogo khana bile mane kogri na bile tamoni bagai nung bono tai torture khainai ba buibai risi teinai ba buibai nijini bwrwi no nung photo rok viral khaijaknai ba amo kunu kogya bile amo sini slarni main galti abo hingkai main point hingkai norok hamjagui nari akodi tonglai abo haisi bile hingkai norok photo rok mane torture khainani obai kono dorkar gwnai sini slarni main amo hingkai norok je hamjak lai hingkai ba bwrwi rok norok onek bwkha kaham norok slarok no mane baksa tongo attitude obai nai ta hamjakdi norok obai hingkai onek norok ni bwkha rok duka manai baksa rang no ti hamjago bat bin bwkha no ti mane bwkha no naya ta bahai ate rok no hamjago ate bor no bisi duku mano mane bini status naya mane yang bo mane ang dabu just example bodro kai thangka ga ani bisingo tamo ngui tong mane amrok naina thangya bre e ati borok no bisingba duku mano ga norok kaijak lai dia akodi kai nai kaijak di kaham boyfriend nai di kai so asno sana musungo ga sini Sangi blog bobo bin boyfriend hamyang gini bobo thejaka sangsarno bini youtuber bini fans obai rok no yakari thangjaka gangkai taitam sanai obai no tai ko kaham kai kaitor ni hamari bai bo sakao kaham kwrwngkai thangai tongoi thang ayang masingbo kaham kwrwngkai thangai tongoi thang ang bini bagai asno surijago tai naro bini video naina musungkha ang description box o ready wana naro thangai check khaidi Sangi blog sobo hingkai asno hambai norok sadoi tongkhai like comment share khaina tapodi so asno tage ashmu kumuk langnana shirab shakisha jorani bang